K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Neke'xyehatq sa' xtzolb'aleb'. Chekolaq eerib' chiruheb' laj tz'iib' neke'raj b'eek chi ninq xb'aseb' li raq', neke'raj naq te'k'ehe'q xsahilaleb' xch'ool sa'eb' li k'ayiil, neke'wulak chiruheb' wank sa' li xb'een na'ajej sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l ut wank chi xjolomil li meex naq neke'wa'ak, neke'xchoy sa' xjunkab'aleb' li xmalka'an ut najt roq li tijok neke'xb'aanu yal re xk'utb'aleb' rib'. Eb' a'an q'axal ra taaraqmanq wi' aatin sa' xb'eeneb'. Kik'ojlaak li Jesus chiru li xkaaxil li mayej, yo chi xk'eeb'al reetal chanru naq li tenamit neke'k'ehok tumin sa' li kaax, ut naab'aleb' li b'ihom naab'al li tumin yookeb' chi xk'eeb'al. Kichalk ajwi' jun li xmalka'an neb'a' ut kixk'e wiib' chi kok' tumin. Toja' naq li Jesus kixb'oqeb' li xtzolom ut kixye reheb': Relik chi yaal ninye eere naq li xmalka'an a'in neb'a' naab'al xk'e chiru chixjunileb' li xe'k'ehok tumin sa' li kaax, xb'aan naq chixjunileb' xe'xk'e li na'ela'an chiruheb'. Ut a'in sa' li xneb'a'il xk'e jo'ch'inal jo'nimal li wank chiru, xk'e chixjunil li taak'anjelaq raj re xloq'b'al xwa ruk'a'. Raatin li Qaawa'.